17 сааҭ амҩа иқәызшьа апылампыласыҩцәа аҩадатәи Кипр иааины иҟоуп. Раԥхьаҟа ишьҭоуп даараӡа акрызҵазкуа аицлабрақәа. ФИФА-и УЕФА-и иалам ашьапылампылтә федерациақәа еидызкыло КОНИФА Европа ашьапылампылтә чемпионат аартра мҩаԥысит аҩадатәи Кипр аҳҭнықалақь Лефкоша. Аҩадатәи Кипр аҳауа аҭагылазаашьа 36 градус рҟынӡа иҟоуп ари аамҭазы, амҩан иаҳбарҭан ашьхара ҭыԥқәа. Араатәи аԥсабара иара уа дзыԥхьало ахатә ҷыдарақәеи амаӡақәеи амоуп. Ашьапылампыласыҩцәа ргәалаҟазаара бзиоуп, аха амҩа зегь аарааԥсеит. Кипр иаарц азы ҩынтә иԥрыр акәын, раԥхьа Сҭампылҟа, анаҩс Гирне ақалақь ахь. Азыҟаҵаҩ хада Беслан Аџьынџьал иабжьгарала урҭ рыԥсы ршьоит, ишахәҭоу ахәмарра рҽазыҟарҵоит. Уи аамҭазы Лефкоша астадион аҟны имҩаԥысуеит аҩадатәи Кипр ахадара, ауааԥсыра уҳәа ахәаԥшцәа маҷымкәа еизызгаз Европа ачемпионат аартра. Зегьы идырбан қәҿиарала еиҿкааз артистцәеи ахәыҷқәеи злахәыз ақәгылара. Аспорт усмҩаԥгатә аартра иахәаԥшырц инеит аԥсуа команда иацны иааз ашьапылампыл абзиабаҩцәагьы. Аконцерттә программа иалан амилаҭтә кәашарақәа, Кипр еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа рықәгылара. Иара убас ахәаԥшцәа гәахәара дула ирыдыркылеит амузыкатә инструментқәа рыбжьы хаа. Арлахҿыхратә программа ашьҭахь ажәахә рыманы иқәгылеит аҩадатәи Кипр ахадара. Дара иазгәарҭеит ари ачемпионат ртәылаҿы амҩаԥгара ҵак ду шамоу. Акомандақәа зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьеит КОНИФА ахада Пьер Андерс Блинд. Европа ачемпионат хацзыркуаз акәхеит аԥшәмацәа Кипрааи Карпаталиа захьӡу акомандеи реиԥылара. Аиндаҭлара бзиа аадырԥшит аҩ-командак рыхәмарҩцәа. Аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рзы Кипраа ирылшеит аԥыжәара агара, 1:0 ҳәа аԥшәмацәа аиааит. Иазгәаҭатәуп ахәмарҩцәа зегь иреиӷьу асасааирҭақәа ируаку аҟны ишындырхаз. Уи адагьы, ачемпионат амаҵ азыруеит хыԥхьаӡара рацәала хатәгәаԥхарала ацхыраара иааиз аҿар. Аиҿкаареи ҳшьапылампыласыҩцәа рыдкылареи дазааҭгылеит КОНИФА ахада ихаҭыԥуаҩ Дмитри Пагаа. Ишыжәбац уи ибзиан, аха ус иҟаӡамызт ҳара ҳаҟны еиԥш. Даараӡа ибзиан, ауаа иааит, ирацәамызт, аха иҟан нас, амач ианалага, еиҭа иааит ауаа, ареклама ҟаҳҵеит, ауаа ирдыруеит ачемпионат ишыҟоу. Аус руеит даараӡа ибзиан ишызбо, трансфер, анхара, абра аҷкәынцәа иахьыҟоу, ианырҭаху акрырфоит, ианырҭаху рыԥсы ршьоит, иахьа иҳамоу, иахьа зегьы аус ауеит. Агәыԥ А иаднакыло акомандақәа зегьы ӷәӷәоуп ҳәа ахәшьара арҭоит аиҿкааҩцәа. КОНИФА адунеи ачемпионцәа аԥсуа команда алшарақәа зеиԥшроу зегьы ирбахьеит, араҟа уи даҽазныкгьы ишьақәдырӷәӷәароуп. Аԥсуа милаҭ шьапылампылтә команда есҽны еишьҭаргылан хыхәмаррак мҩаԥыргараны иҟоуп. Актәи аан урҭ Аахыҵ Уаԥстәылатәи акоманда иацхәмаруеит, анаҩс Карпаталиа, ахԥатәи аԥшәмацәа аҩадатәи Кипр. Асҭана Оҭарԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра, аҩадатәи Кипр.